كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали гелейик 932-нчи гьадис. Гьали булар, гёресиз, бир-бирде шуну къатынлар булан гелип, оьлю булан бирче къатынлар да гелип къала. Биревлерники бир къатын да гелмей, биревлер маршрутка булан толуп къатынлар да гелип, шунда токътай. Яраймы шу зат, нечикдир? وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا. Биз гери урулдукъ жаназаны артындан барма. Жаназа дегени оьлюню гётерип барагъанда эргишилер бара чы, арты булан къатынгишилер де бармакъдан гери урулдукъ дей. ولم يعزم علينا, тек Пайхаммар бек гери урмады дей. Ай, мундан мурат, барма сюйсе де ярай, инсан эдеби булан, арив санларын да бегитип, ийислер де сепмей. Ондан къайры, оьзю къаркъарасын да сакълап бола буса, эмоциялар бар чы, ав деп йылап къаркъара оьте буса, къабургъа гетип къалма гьазир буса, онда гелгенде де, о совсем ярамай. Амма шулай эдеби булан арекде туруп бола буса, шо къавгъаланы да этмей, асси сёзлер де этмей, йыламай, гьижабы да булан арекде буса, шо бек гери урмады. Энни бола чы, бирев айрылып болмай, гелме сюе атасын ёлгъа салагъан. Артындан гелсе де, шо вакъти ярар деген. Амма алимлер шулай затларда кёбюсю къатынгишилерде биз гёребиз, болмай чыдап шолар. Шолар болмай. Шо саялы болмайгъанын билген заманда биз къатынлагъа уьйде туругъуз гьали, чыкъмагъыз деп, уьйде сакълап къоймагъа, айтмагъа, шулай бугъармагъа яхшыдыр. Яман затны алдын алмакъ учун. كراهية اتباع النساء للجنائز. Карагьат деген, яни гьарам, гюнагь сизге. Я, олар, мен бараман дей, масала, къызы бар, охугъан, динли къызы бар. Мен гелме сюемен къабургъа ерли дей, бар чы. Шогъар сен гери уруп болмайсан. Неге тюгюл эсе, карагьат, ай, нежелательно. Неге тюгюл эсе, къатынгишилер бола-бола туруп, эргишилеге къошулмасын деген зат бар. Амма гьарам затгъа гетме бола буса, шо вакъти гери урмагъа герекдир. والحمد لله رب العالمين.